Сәлам достар, аңғарыла мені очернять етіп, меңа нахақ яғып, мына ошындай видеолар сыға башланы. Баймак вакыйгалары беркемде лә битараф калдыра алмай. Шул исәптән мине лә халкыбызны кемдер какшатуына ла тукталгым килә. Уйлап караһаң, бик кызыклы хәл килеп сыга бит дуслар. Күз яшьләрен агызып сакыручыларның бере хәзер Америкала төрмәлә утырган 70 егетне закон бозуга ул сакырды түгелме? Ниндәйдер сәер икеләтә стандарттар шулай түгелме? Нисек уйлайһығыҙ? Сакырыусы Америкала. Был сакырыуга яуап биргән кешеләр хәзер төрмәлә утыра. Мин башта реагировать етмәҫкә булдым, но был заказ, аҡса бүленгән, реклама алынған, бөтөн пабликтарда, бөтөн группаларда одинаковый текст и одинаковый видео от Тимура Валитова. Зауралье, Башкирия. Баймакский участник Алтынай Валитов сбежал в Америку, призывает людей выходить на митинг. Астафирулла. Новое видео записал Алтынай Валитов, который призывал людей выходить на митинги, а затем сам сбежал из страны. Сегодня он живет в Америке в квартире с бассейном. Что для этого нужно? Ответ на вопрос простой. Продать родину. Подслушано Мелеуз, подслушано Межгорье, Белорецка, Кумертау, Сибай, Мелеуз, Ишимбай, Салават, Стерлитамак. Везде одинаковый текст. Алтынай предатель. Да һәр берһендә видеолар бар. Инеп карайык әле кызык өсөн. Кем бюджет отрабатывать итеп утыра икән? Һаумыгыз дуслар, һеҙ Валитов ТВ каналында һәм һеҙҙең менән мин, Тимур Валитов. Был бит теге Тимур Зиндан Валитов. Бер караһаң думыр була мөфти булып йөри, бер караһаң Тинькофф холда эсеп утыра. Нимә думыр була бюджет бөттеме әллә? Все эти паблики вдруг одинаково подумали обо мне и вот одинаково постыла башланылар түгел бит. Аҡса бүленгән, реклама алынған. Ярар, өндәшмәҫкә булдым, сәйнәһендә әйҙә, барыбер халыҡ белә бит ысын барлыҡты тип уйҙаным. Но күп тә үтмәне, был әҙәм тағын видео сығарып һалды. Хәҙер инде интервью, шул Баймак событиялары арҡаһында төрмәлә ултырған ағайҙың туғанынан. Рената, сәләм. Минең туғандарың бына Баймак вакыйгаларында ҡатнашты, ике ҡустың, әйеме? Әйе. Һәм шуларҙың ике ҡустыңдың тарихтарын һөйләп бирһәң, беҙгә шәп булыр ине. Ике ҡустым бар, әйе. Мына береһе ҡасып йөрөй, ә икенсе ҡустым Бүләкбаев Дим. Баймаҡҡа нисек барып сыҡты ул? Ну, Баймаҡҡа күпме инде. Шул мына мин уларҙы ил болғаҡтары тием, мына саҡырған кешеләрҙе. Мына шул Илдар Юмагулов, Алтынай Валитов. Башҡорттарым, килегеҙ, ҡалмағыҙ, теге ятмай ҡалмағыҙ, тип шайтып теге кемдер илап, кемдер йырлап, саҡырып. Беҙҙең мына башҡорт халҡының еще мына шундай черта характера тип әйтәйем, жалость. Мына һеҙгә шулай тип илап, теге саҡырып, килегеҙ, килегеҙ тип торған кешеләр булһа, һеҙ бармаҫ инегеҙме? Шул сығып киттеләр инде, шул йәлдәп сығып киттеләр шул егеттәрҙе. Эмоцияларға бирелеп тә сығып киткәндәр инде. Сығып киткәндәр, әйе, мына 15-е һәйбәт йөрөп ҡайттылар. Шунан мына 17-һенә кире саҡыра баштанылар. Тағын да әйҙәгеҙ, килегеҙ. Мин үҙем күрҙем шул нейҙәрен, видео яҙмаларын, теге шул болғаҡтарҙын инде. Улар тағын ил эсендә, тағын бер һуғыш ойоштороп, беҙҙең егеттәр уны белмәй барған. Уларҙы алдап, сителгә сығып киттеләр. Быларҙы вот так, как марионеток. Отдали просто в тюрьму и все. Улар рәхәттәнеп сителдә, мына нисек тип әйтәйем, карьераһын, нимештә яталар, мына шәп булып яталар. Мына Алтынай Валитовты ҡарағайным, миңә шул хәттем ерәнес булып китте, беләңме, Тимур? Уны кеше шул хәттем мына маҡтап, честь башкирского народа. Какая честь, Тимур? Саҡырҙылар. Кто вспомнил? Ил болғаҡтары, их никто не помнит. Понимаешь? Ну, мне кажется, просто так в Америку удрать невозможно. Они же беҙҙең егеттәрҙе алып китмәнеләр шунда. Им потребовалось 200 с лишним голов, по которым они вот так легко-легко ушли, понимаете, за границу.
А наши ребята сидят. То есть они настраивают людей друг против друга. Сейчас люди боятся слова друг другу сказать. Понимаете? И что вот, к чему мы идем? Там у нас война. А сейчас вот с другой стороны, например, вдруг на нас нападут, Аллам хаклаһын. А біздің ең асыл егеттер түрмеле утыра. Бұл видеоны қарап түзімлігім бітті. Мен 4 ай Америкада яшайым вот. Үндәшмәнем, күт кысып қараным. Хәзер мені решили обвинить во всех грехах. Алтынай во всем виноват. Мен уже түзіп отыра алмайым. Мен заманында көп медийный кешеләрдә яктап видеолар қалдым. Куштаган һәм хейтка эләккән Зайниддинді, домохозяйканы яктап қалганым булды. Төрле медийный кешеләрдә Фаилзыла шул яктап видео қалдым. Ә хәзер минең үземдә яктырга кеше юк. Куркалар или белмәйм, безразлично просто. Шуңа үземнең намысты үзем яктырмасам, бер кем дә яктырмас. Якламас та инем. Халык белә лә инде. Нимәгә ул оправдываться дип тә уйланым. Но белә активный халык. Кем шул мәлдә карап барды, күзәтеп барды. Кем шул мәлдә шул гаделһезлектәр белән килешмәй үзе лә нимәләр эшләне. Алар белә. Но беләгезме нимәгә без шул вакытта файлда алып калмадык? Һәм нимәгә шул баймак событияларыннан йөзләгән кеше төрмәлә утыра? Чөнки халкыбызның, телебезнең, йөребезнең киләсәге белән кызыккан кешеләр, улар Башкортостандың 1%-ла түгел. Шунда Баймакта бер 5-10 мең тирәһе кеше сыкты. Но все равно ул бөтен Башкортостанның 1%-ла түгел. Башкортостанда 4 миллиондан ашу кеше яшәй. Калгандар либо куркалар, либо это нам не касается дип уйлыйлар. Мы ничего не решаем дип уйлыйлар. Еще бына илдәге төрле үзгәрешләрдән сдерживающий фактор булып тора, это средний слой населения. То есть более-менее һәйбәт яшәгән кешеләр, предпринимательләр, бизнесменнар, һәйбәт урында эшләгән кешеләр, в общем, те, кому есть что терять. И ондай кешеләр обычно максимально илдәге ситуациялардан абстрагироваться итәләр, у них все хорошо, лучше күт тыгысам, лишь бы меня не трогали. Һәм бына шундай нейтральные кешеләргә, которые не следили, не интересовались, а их большинство, бына шундай кешеләргә работает вот эта пропаганда. Все равно улар кызыксынмасалар барыбер ишетә бит Баймакта нима булганын. Подробности не знают, карап, күзәтеп, изучать барманлар, но все равно Баймакта вот шундай хәл булганын алар белә. Потом изо всех щелей һөйләй башлайлар, вот Алтынай Валитов халыкты шунда ашандырып сыгарган, чуть ли не под гипнозом, он все подстроил, еще он изначальный план булган, нисек итеп кешеләрне подставить и Америкага сыгып касырга, вот хәзер бассейнда рәхәтләнеп, һәүнивата, предатель Родины, это он во всем виноват. И вот шул нейтральный кешеләр, которые не знают подробностей, верят в это, верят. Чөнки кешеләргә барыбер нисектер хочется баштарында объяснить ситуацию. Нисектер оправдать себя, нимәгә улар өндәшмәгәнен, улар сыкмаганын. Вот әлдә кысылмаганмын, все было, оказывается, подстроено икән. Теория заговора работает. Чөнки кешеләргә ситуацияга еңел объясненияны принимать итү еңел, чем разбираться, сидеть в подробностях, әдерәк кенә изучить тему, әдерәк кенә интересоваться политикой, күзәтеп арага, төрле источниклардан төрле информацияны карап, сагыштырып, анализировать итеп утыргансы, вот это все Запад подстроил, төкөл авылдардан кешене убедил, сыгарган, вот шуга шулай. Шул пропагандага ышаналар. Улар үзләре кызыксынмагас белмәй, что вот шул бүтән нәмәгә Запад виноват дип һөйләп утырган чиновникларның үзләренең баллары Европала яшәгәндәрен, тугандары Америкала, активтары, өйләре шул Западта, Америкала, Европала булганын. Ну, а зачем нас напрягать? Сказали же, вот все это Запад подстроил в лице Алтыная, вот, сбежал к своим кураторам, вот. Шунамак еңел теория заговорларга ышанып утырган кешеләргә яздырам бу видеоны. Баймак событияларына әйләнеп кайтайык. Беренчедән, кем шул вакытта күзәтеп барды, улар белә, что мин шул Баймакта 15-17 ошо ситуациялар булгандан һуң, шунда безнең егетләрне, безнең халыкты провоцировать итеп, тухма, төрмәгә бикләй башлагандан һуң,
обращение түшіріп қалдым халыққа. Әйдәгіз немегізді қарап аттағыз, уянығыз, тұрығыз, біздің егіттерді туқмайлар, біздің халықты шында басалар, немештеп аттағыз, әйдәгіз ұмтуғызды үфіге сығып қарайық деп, мен шындағына сақырып қалдым. После этих баймакских событий, потому что менің өзімдің де яным күйейін, мен шул видеоларды қарап, үйде прям қалтыранып отырдым, немештерге білмей. К зданиям администрации своего города 19 января в 10:00. Гребут деньги и уедут. Несек ярдам етірге шул егіттерге. Бұнда уже файлды ғана түгіл, бұнда уже білін халықты провоцировать етіп, егіттерді құлға ала баштанлар, биклей баштанлар. И менің башымда бір гіне ой, если мен неме рештей алам екен, значит ішлерге тейішмен. Бұның алда Қоштауда событиялар болды. Андала провоцировали кешілерді, ламали, бүктілер, но біз еще көбірек сықты. Әм біз еңдік. Мына шул бір мисал, менің башымдан кетмей тик тұрды. Мен шуға шанайын. Бәлки шул йоқлап атқан нейтральный кешелер уяныр бәлки тип, үсіге бәлки көбірек сыққақ, бәлки еңер бір тип. Тек мен наивный болып сықтым. Большинство кешелер кеше үшін сықмай. Большинствоға өздерінің күттері важнее. Шунда баймақта көпме кешелерді тапанылар, а большинство өздерінің башына келіп түшмейінсі аңламай. Да и қорықтылар да уже. В итоге 19 күнді үфілі 500-1000 тирахегіне кеше сықты. Вот, это те люди, которым не было безразлично за судьбу тех парней, которых задавили баймақта. Хиңе айтам бұны Рената. Білмейм, хиңе түленілер мұ шул интервьюсын, или хиңе было безразлично, хиң не следила. Но вот хиң ағайыңа точно не было безразлично за судьбу Фаиля, который боролся за справедливость. Шунда меңерлеген кешелерге не было безразлично за то, что происходит такой беспредел у нас. Меня не было безразлично за то, что хиң ағайыңды шунда тапап, шунда егіттерді тоқма провоцировать етіп, биклей баштанлар. Хәмен ашу 19 күні сыққан үфіле кешелерге не было безразлично. Но точно хине шандырып, хүйлеген кешелерге түгел. Хине интервью алған Тимур Валитовқа түгел. В итоге кім раскачивает лодку? Мин, что ли? Мин Фаилді ултыртырға теп заявление адып қалдым. Олар ведь прекрасно понимали то, что Фаилді биклехелер, хәдір халық возмущаться етесеген, сығасақ екенін, мен ведь баймаққа кешелерді сақырып қалманым, халық улаңы менен сықты. Вот қарағыз менің видеоларды инстаграмда, шул вақыттан вообще удалить етменім бірнеменіне тұра, шул хаман. Мен де шул халықтан, мен де шул біздің башқұрттарды, еребізді, телебізді яқлап өрген кешені биклеулеріне түгменім, Фаилді яқлап видео түсіріп қалдым, так же, как и домохозяйканы яқлап видео түсірген болды, так же, как и Занидинді яқлап видео түсірген болды. Ну, посмотрите шул видеоны, где там призыв? Баймаққа сығыты бірнемелі айтманым бейт. Халық удаңы менен сықты. Шул еребізді қомғызланып, соқоған, кешеханын ханғала хоқмаған, 4 бала атахын наглым образын Фаилді биклерге тілеген, кешелерге қаршы сықты халық, сығып худын айтты. Мен видео аша худынды айттым, вот и все. А это, как оказалось, үстігілерге надо было. Сөнки хуңғарла біздің башқұрттар көп сыға баштаны. Баш көтері баштаны. Қоштағын еще шанды, то, что шайтып сығып, еңе пұла екеніне. У нас в районе 10 карьеров золотодобывающих, 4 брошенных. По 58-88 квадратных километров. И разработку этих участков намерены вести компании, бенефициары, которые находятся за рубежом. Еребізді талайдар, біздің байлық ұзызға әлекмей, бұл халыққа, конечно, оқшамай, халық тоталасыға, а это им не нравится, олар спокойно талай алмай ерді. Илдар аға үйрек қысылып, Фаил үйрек қысылып. Опа, ана келді. Илдар ағайды туқмап та қаранлар, Фаилді вот биктеп та қойдылар, еще немештерге. Еще халықты надо наказать, чтобы бутан қысылы бірмәхендер. Несек наказать? Специально провоцировать етіргел, әсеттен нәме бәріп маңда. И максимально көбірек провокацияға поддаваться еткен кешілерді ултыртырға, чтоб показательно, чтоб другим неповадно было, чтоб бутан сықмағандар. Баймақта ведь провокациялар болды. Специально халыққа сеттен нәме бәрі баштанлар да, и халық қызып кетті.
халық үзенә үзе кызып китмәй ул. Мана бит алдан экологический митингтар булды. Халық кыздымы шунда? Кыркытауда или там Теместе экологический сходтар булды. Никаких беспорядков не было, потому что провокаций не было. Или вот уже Баймак событияларынан соң Өфөлө 19 күндө беспорядоктар булдымы массовый? Булманы. Хотя так обидно было, шунда Баймакта бит 2 күн элек кенә кешеләрне биз тукмап, мутоз итеп бикләп беттеләр бит. Кешеләр через боль и обиду шунда хоровод йөрүнеле, ердар ерланына кайтып китте. Скажите нам, пожалуйста, где мы можем играть и плясать и петь свои песни? На площади планируется проведение несогласованного публичного мероприятия. А Баймакта специально решили взбаламутить народ. И народ сидит теперь именно из-за баймакские события. Вот, шуна мин баламутить тәмбі халықты. Мин враг народамы. Потом, нишләп мин Өфөгә кешеләрне сакырдым да шул 19-на и үзем сыкманым. Нишләп мин до конца себя не отдал и не сел в тюрьму. Вот Алтынаю вот не стыдно? Вот я не понимаю вот этого. Там его называют человек чести. Какой чести? Люди чести должны быть от начала и до конца вместе. Шулай да инде? Шулай. Кустым барайы, мына бірі қасып йөрөй. Люди чести должны быть от начала и до конца вместе. Шулай да инде? Шулай. Қасып йөрөй. Шулай. Во-первых, мин и так много чего отдал. Мин тоже мог бы шел үзләренең күтәренә ула утырган кешеләр бер нәмә лә эндәшмәскә, и все бы у меня было хорошо. Пофиг, что Баймакта люди мутозят. Молчал бы, мин бит тоже нормально яшәйнем. Мин өй алганным ипотекага, ярты ел буена ремонт эшләнем шунда, 2 миллиондан ашу акса түктем. Минем концертлардан акса килә, клиптардан акса килә. Да, вот странно, да? Мин мог бы шул аксага спокойно Америкага сыгып китергә, но нишләптер решил өй алырга шунда, ремонт эшләргә, обосноваться. Вот нишләп шул аксага Америкага сыкманым микән? Где логика? Заговорщики, где логика? А потому что мин дә туган ягымда яратам. Мин тоже хотел шунда яшәргә, балалар үстерергә, но мин тоже шул беспределга түзмәнем. В отличие от тех, кто трясется за свою жопу, боится и молчит в тряпочку, мин поставил на карту все, чего добился к 30 годам. И хоть что-то попытался сделать, хоть что-то. Әйдәгез Уфага сыгып карайык, әйдәгез бердәм булайык, бәлки еңер бит дип. Мин ул видеосын националист дип тә үттеләр. Хотя где я там выступал против других наций? Вот посмотрите что видео, пересмотрите еще раз. Я наоборот говорил против национализма, наоборот призывал всех объединяться. Шулайда 19 күндө Өфөгә сыгайык, может беренеме, и может жеңип булыр дип. Мин шул Баймактагы беспределга, сылым бир еребездәге беспределга, ошо башкортларны кысуларына түзмәнем. Мин үзем сыкманым ошол 19 күндө, да, но мин нисек сыгайым? Кемдер опять-таки күзәтеп барда алар белә. 17 күнү түнүн шул Баймак событияларынан соң мин шул видеоны Өфөгә сакырып халдым. И мин знал то, что за мной придут после этого. Ну, это же очевидно. И мин өйдән семьямды, гаиләмде сыгарып бердем тугандарга. Һәм көтүп утырдым. И миңа уже шылтыратып угрозалар башланды. Видеомды удалить дип. Шуңа миңа алһау Инстаграмга яза, безгә бында тугандарга килделәр дип, ишек шакыйдар дип, нидер полицейскийлер, хәзер асмаһагыз йимереп инәбез дип. Миңа алһау Инстаграмдан яза. Мин анда кешенең телефонын алып киткәнмен, Инстаграмга ингәнмен. Вот шуңа мине не отследили. И вот мин нимәштәргә белмәем. Сдаваться нельзя, потому что барып сдаваться әйтһәң, заставят видеоны удалить, и целый митинг булмаясак Өфөлә. Безнең последняя надежда, все пропало. Шуңа күрә аптырап Инстаграмга видео һалам бит инде. Кешеләргә вот шунда минең гаилә шунда шул адрес буенча барыгыз әле дип, гаиләмә анда полициялар килгән дип. Ике анда кешеләр барды, йыелып китте шунда. Достар, монда кешеләр йыелып киткән безнең өйебездә өй алдында. Короче говоря, это все хорошо. Бер агай килеп инделәр, безнең инемен һөйләштеләр, чтобы я передала Алтынаю. Он искал именно Алтынаю. И без шул алһау бала менән мин касып йөрөйм бит инде. Без шул төнен йокламай сыкты.
18 число, все еще меня излейдер. Меня уже звонит администрация бір таныш агай. Алтынай, тебе лучше бежать из страны, тип. За тебя взялись конкретно, тип. И мен 12 күнде түнін, 12-нен 19-на қарай уже түнін қайттым да үйге, бір рюкзак менен едім да, соңғы тапқыр үйіме қараным да, и сығып кеттім. Шол 19-ы таңғы сағат 6 тирәһендә. И буквально 1 сағаттан уже меня видео берділер, сенің үйіңе келділер, тип. Осоргина. Говорят, что проводится следственное мероприятие, а внутри уже кто-то ходит, окно разбито. Родственников домой не пускают, внутри кто-то лазит. Сағат 10-да шел күнде все-таки митинг состоялся. Таких провокаций, как в Баймаке, уже не было. Народ хоровод үйренілі, ерда-ердалмай қайтып кетті. Да, мы не смогли отстоять наших ребят из Баймака. Мы не смогли отстоять Аиля. Мы проиграли. Ребята сидят, я стою на границе с Казахстаном. Непонятно, что впереди, и грустно от того, что позади. А позади вся жизнь. Все, за что ты стремился всю жизнь. Родные, семья, близкие, дом, родина. И кто виноват? А виноваты те, кто все это устроил. Те, кто решил посадить Фаиля, который мешал им заниматься грязными делами. Те, кто решил посадить народ максимально, чтобы больше не выходил, и специально спровоцировал бунт в Баймаке. И виноваты те, кому все это было безразлично, которые просто молча наблюдали. Туған яқтарды таштап сығып кетерге тура келді. Қара яуыз патша яулап алды біздің ерде. Қалманы башқа әйтірге кеше тура өзі. Хатылып алтын ташқа көпті сетеген турға елде. Таудар ормандар аша ятта қадір менің юлым. Тағы мендей тамаша көтті біздің башқұрт ұлын. Тағып сөнер аяққа ұлтырталар бәйлеп қолын. Берішмей біз сетлікті қалма хала бізге орын. Ауыздарды яптырып бәйлі әгізді көздерді. Юлында бір яқтылық балалар өйлер көргенде. Вақыт өтер көр әтір қылған іштердің хүрәттен. Яқшыны түрге әтір яуызды ерір әті. Қара болыттар таралыр асыр яңы тарих бетін. Башқұрт ереклетін алыр ауырлықтар өтеп кетті.